She goes her own way, like I don't give a damn girl. And my God, she owns it. So many heartbreaks, goes back to 2014, and I think that she knows it. And if you've seen her, I know that you would believe it, 'cause I know that you'd want her to. Yeah, I do. Everyone's taking their shot, only seen out on the cut. I think she knows that she drives him crazy when she's looking like that. The way she's moving makes him want it so bad. Gets the attention that we wish that we had. 오늘은 이렇게 입고 출근해 보려고 합니다. 제가 요즘 데일리로 자주 입고 있는 제품들만 골라서 한번 코디를 해봤어요. 셔츠는 약간 시어서커 소재로 된 크롭 셔츠인데 요즘 햇빛 가리는 용으로 잘 입고 있습니다. 이너는 베이직 탱크탑 받쳐 입어봤고요. 여기에
깔끔한 귀걸이 착용해주고 포인트로 벨트 골라봤어요. 바지는 핏이 마음에 들어서 요즘 잘 입고 있는 아리지아 팬츠입니다. 여기에 랩탑을 가져갈 생각이라 좀 큼직한 숄더백으로 골라봤어요. 로퍼는 늘 신는 같은 제품 착용해봤습니다. 그럼 저는 이렇게 입고 얼른 출근해보도록 할게요. 다녀올게요.
오늘은 이렇게 입고 나가보려고 합니다. 최근에 구매했던 마시모 두띠의 탑 꺼내 입어봤고요. 제가 요즘 잘 입고 있는 아리짜의 팬츠 함께 코디해봤어요. 로퍼는 같은 걸로 착용해봤습니다. 탑에 좀 어울릴 것 같아서 오랜만에 제가 좋아하는 이 빈티지 목걸이를 함께 코디해봤어요. 색깔을 맞추려고 폴렛네 귀걸이도 같이 착용해봤습니다. 가방에 있는 금장 장식이 좀 어울릴 것 같아서 이 숄더백으로 들고 나가보려고 해요. 지금은 근데 일단 출근을 해야 돼서 회사에서는 이렇게 살짝 커버업을 해보려고 해요. 목걸이도 조금 과한 것 같아서 따로 빼뒀습니다. 블레이저는 제가 굉장히 오래전에 빈티지로 구매했던 제품이에요. 그럼 저는 이렇게 입고 출근해보도록 하겠습니다. 다녀올게요. There's a reservation with that? Yeah. One name. Esquece a sandália e se olha pro céu. Se pudesse organizar a estrela, se a casa está vazia um dia. Te ver crescer me faz tão feliz saber que você é você.
Vamos para a praia. Esquece a sandália. Se é possível. You got me hypnotized, you make me realize, yeah. Just tell me, baby, who's up by your side? 'Cause every day and night, I'm about to lose my mind. We're like birds of a feather by design. You know